Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, hmo no peb los zem tshaj na, ntawm no rov qab yog Xwm Yaj lawv zog ntxiv. Ntawm no, nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, cov kaab los kaab na, yog pab loj npaum no yeej kaab na. Ntawm no Xwm Yaj xwb na, ho ntawm no yog cov phooj ywg, cov muam tus no mus rau tom no, cov muam tom no, cov phooj ywg sawv daws. Hais rau, pom, zoo nraug tom no, tus neeg zoo nraug tom no. Kuv xav tias kuv yog tus mus ua cov txoj koj zoo zoo, lawv hnov los kuv ua tsis tau. Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws yog, ntawm no yog, tsis yog, tsis yog, hu loj them yus. Muab no, ntsia tus phooj ywg no haus npias na, peb lom zem na. Nej ntsia tus tib neeg zoo no thiab yog, tab sis mas thaum lom zem mas lom zem tshaj thiab, thaum tsis lom zem mas txaus ntxub tshaj. Peb puav leej hnav tsis nqws, tsis luv tag nrho lawm, tag nrho poj niam txiv neej tsis paub li na, leej twg hnav ib yam ko. Nyob zoo tsoom phooj ywg, zoo siab tshaj yog. Nyob zoo phooj ywg na. Hmo no peb cov phooj ywg los zem si na. Cô ba ơi, cô ba, cô ba anh bảo nè. Xinh quá, yêu quá. Chưa. Tối quá nhỉ. Không thấy gió luôn đấy. Chịu. Zaj nkaus no koj puas tau no. Sab tau phooj ywg haus npias na. Tsaus ntuj na, hmo no tsaus ntuj twb yuav 22 sij na, twb 10 sij na yom. Muab rau na, muab rau na, muab rau na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws yog kaj ntug lwm hnub nej txhob siab deb los koom kuv kênh YouTube hu tias Zang Đại Sự na, es ho los pab đăng ký thiab. Zang Đại Sự no. Nyob zoo đăng ký ob peb hnub kuv mus txog twg los nej thiaj pom, thiaj los npias haus thaum twg kuv cog lus rau nej tias yog hnub twg nto 1000 tus đăng ký ces kuv tổ chức ib bữa ăn rau peb sawv daws yog tias peb tseem nyob kiag. Yog xa na ces kuv tsis paub tib si mas kuv tias hnub twg 1000 like ces hnub ntawd kuv mam li hu peb cov phooj ywg sawv daws. Ib tug trường nghệ thuật đây, tes ua yam koj tes tag tes los pem tsev tag mas yuav los ib lub ib size 150. Trung bình ib yam li tias koj tau trung bình ib zaj một tháng đấy họ gửi 1.000 đô, rơi vào 2 triệu. Thế là yog tias koj ua tau ntau ces yog tias tầm khoảng hai, ib yam li 1,1 lossis 2.000 người tej ko kể cả ib yam koj tej video zoo luag saib ces ntau.